Baltazar Tuplowanie. Było ci w tym czas we Polsce blankań fachowo, zgrzybielnie i hasiato, sztajfnie, choby we sznurowanym babskim żywotku. I sam ci łoros te sznurki, te szplatki pukli ze praskim, kej 31 lipca 55 roku, ja 60 lat temu nazad we Warszawie napoczno ci się 5. Światowy Festiwal Młodzieży, fajran był 14 sierpnia. Cóż to się w ten czas we Warszawie wyrowało? Rządził skierował naszą polską miejsce Bolek Bierut, w Tory Blank się nie spodziewał, takie uciechy we Warszawie i nie ino tam. Na tych ci warszawskich ulicach od Rozwidniocha, że do Szaroka na drugi dzień sztyjc tańcowali we farbistym przyobleczeniu młodzioki ze całkiego świata. Wielu uwidziało pierwszy raz negra żywego, a i na bezrok niejno we Warszawie narodziło się moc szekuladowych dziecek. I sami teroski genau sztymuje jeden fal, który już można parę razy osprawiać, ale żykna raz jeszcze, bo to jest skuplowane ze tym festiwalem młodzieży. Od jednej naszej chorzowskiej aski, którą my mianowali ciotką Ryną. Temu synkowi dali na chrzcie miano Baltazar, a to z kuli tego, że ciotka w 55 na tym wywołanym festiwalu młodzieży zagawcała się na takiego jednego negra i on, ten mój przyjaciel, się nie skorzy ganz czarny urodził. Ten Baltazar do ci był taki mądry i byłby ci daleko zalos. Już robił w tym ichnim komitecie, jak ci go posłali we nadgroda do szkoły. Taką wiecie, szkoła do wywleconych roboli. 2 lata i taki komunistyczny magister to mógł bali za głównego księgowego we hucie kościuszko robić. Ja, jak ci już był śniego ten magister, przykwanską ci się kumie i poszli my do kupy pogrzęzić po tej naszej dawnej Jesenie Koplowskiej Wojce. A tak ci się przytrafiło, że do Chorzowa przyjechał taki jeden teatr ze Warszawy, który wystawiał taki kunsztyk pod mianem Uczta Baltazara. Łamżymy, a mój przyjaciel Sorowski barzy zmierzy, trzęsie się oby gówno we truwie. Przyszliśmy do domu, powieczerzali, rychtujemy się do śpiku, łoros on się pytał. Moś ty, Eugen, biksa einlas farby? A no mam, padł mu na to, idziemy do komory, każe ją skludził. No i poszł spać. Na drugi dzień zaśmy poszli na miasto i wiecie co? Mało mnie pierun nie strzelił. Wszystkie plakaty, albo jak to teroski je we modzie, banery, są całkie zasztrajchowane na biało, a na nich naszkryflane tak. Uczta się pieruny same, bo Baltazar już ucony. Eugen z Pnioków.